Açan İzrailin padişahı David yaptı zina, hayırsızlık günahını Versaviyaylan, bundan sora o pişman olêr. Da söleer bu lafları, onnar yazılı Psalom kiyadında, 50-ci başta, türkçä Mezmurlar kiyadı. «Омой меня, и буду белее снега». Gagauzça: "Yıka beni, da olacam kaardan taa biyaz". Açan bän gittim Afrikaya, bän sorardım orada insannardan: "Siz bilersiniz mi, ne o kaar?" Onnar deerdilär: "Bilmeeriz, ne o kaar?" Bän onnara annattım, ani kaar ölä bir şey, biyaz su, kaba, ne düşer göklerdän. Da uşaklar oynêêrlar onnan, o örter her erciini. Onnar dedilär: "Bilmeeriz, ne o kaar". O zaman bän soruş verdim: "Sizin Bibliyanızda, sizin dilinizdä nicä çevirili bu er?" Biz açtık nuer dilindä Bibliyayı, zerä o zaman o halkın biläydik. Da bana çevirdilär. Onnarda yazılı: "Yıka beni, da olacam süttän taa biyaz". Hem biyaz iş, ne var nuer halkın fikirindä hem dilindä, o süt. Da bu yaraştırma onnara pek islää annaşılêr. Bir başka Afrika halkın dilindä bu er taa da başka türlü yazılı. "Yıka beni, da bän olacam taa biyaz, ne kadar kokos cevizin içi". Şindi bakın, Bibliya söleer, ani hepsi insannar günahkär. Biz bunu bileriz. Bizdä var kötü fikir, kötü laflar, kötü işlär. Da bu günahlar bizi çekerlär cendemä. O işi dä İisus Hristos geldi bu er üzünä, almaa deyni bizim günahlarımızı kendinä, afetmää bizim günahlarımızı, silmää onnarı. Onun kanı siler hepsi günahları. Da açan adam pişman olêr bütün ürektän, geler Hristosa, Allah onu afeder, da verer ona eni yaşamak, eni ürek. Da o zaman bizim üreemiz olêr pak, temiz, gözäl, nicä kaar, nicä süt, nicä kokos cevizin içi.